Pesta Kesenian Bali. Ini demen kaki. Maan masih ngejekin atah abian senter, ya? Eh, apa kurang kok? Abian senter gitu? Abian senter. Eh, ané bener tuh, Bu. Art Center, pusat kesenian khusus seni tradisional. Tuh ané bener. Nah, bener bentuk. Eh, yén tusing ada pesta kesenian Bali, awaké meh medem kali ya. Kan dia penontonné milu medem. Eh, ada penontonné orang kéto, carané di belén dogén. Nah, maaf, Nyai, maaf. Eh, Adi. Nyai nawang. Tema Pesta Kesenian Bali tahun 2025 adalah Jagat Kerti. Nawang Nyai apa artiné Jagat Kerti ini? Nah, artiné, artiné tuh keharmonisan semesta raya. Wah, minimal iraga di keluarga pang harmonis masih ngajakin mémé, i bapa, kéto masih ngajak nyama, sing cara kok, payutan oké ngajak keluarga. Oh, bungut Nyai ini mah ada Nyai nyerempet. Wah, eh, kalau bener kalau punya Nyai ini. Iraga harus harmonis dengan Ibu Pertiwi. Yén iraga suba harmonis dengan Ibu Pertiwi, iraga ané ngoyong di jagaté, sinah lakar nemu kerahayuan lan kesejahteraan. Memang cocok. Ibu Pertiwi tuh patut tekén mémé, anak lo. Cara sastrané orang. Kéngkén tuh punya sastrané, Nyai, dong kayak lagi mau main sastra deh, Nyai. Nah, sangkalnya di luar jani. Nah, tuh kéngkén punya sastrané. Apabila wanita dihormati, maka para dewa-dewa akan senang. Tidak ada upacara suci apa pun yang akan berpahala. Oh, maka dari itu, hormati dan hargailah kaum wanita. Nah, ini téh bapak-bapak, ajak cerik-ceriké, ajak makejang nih. Bapak-bapak, sing dadi beler-beler ajak kruna. Oh, dingeh, dingeh, oh, itu masih cerik-ceriké, sing dadi gati wanén-wanén ajak i mémé. Apang idupé tusing nemu sengsara. Oh, nah, kemarin bener kaki tuh. Eh, adi peragan awaké deh main, Nyai, nangké kata-kata kamu. Kamu kok kali ya? Ini orang ini mana? Nih, iraga setondén mau bersih-bersih. Nih, pekarangané mau makacakan gumi. Ajak ke meliang-liang. Meliang-liang? Meliang-liang. Mungkin jadi, Bu. Mungkin itu, wah. Nah, eh. Wah. Ajak ke magending. Magending? Magending? Yén magending icang juara satu. Wih, bungut Nyai nih. Wah, sing taén sing orang juara deh, Nyai, betaén lomba, Nyai. Suba betaén lomba, oké. Dija Nyai milu lomba? Kamar mandi. Nah, aman suba. Ah, makanya di muang jadi di muang. Penonton. Kayaknya lemes-lemes hati penontonnya. Gimana, gimana? Eh, tes ombak, lu tes ombak. Penonton. Wih, wih. Yang sing kalah aja aneh. Itu dalam kali sepak bola. Wah, gitu. Jani, icang lakar magending. Magending sesuai zamané jani. Wih, cara zamané jani gitu. Oh, nak di muang gén. Nah, nah, kali nak suba, Nyai. Eh, pernah aku iringan awaké nah. Aman sing iringan, udah bang honor, polore. Tidak ada, awaké nyemak, awaké nyemak. Aduh, beli sing kéto maksud tiangé. Unduk sejené pasti pusing karuan. Aduh, pasti dong ngidang, men beli sajekongan. Yén suba cocok langsung alih di jumah. Sejo, sejo, sejo. Aduh, aduh, aduh. Hati tejas, tejus, tejas, tejus gitu deh, Nyai. Wah, kok ketinggalan zaman nih? Bener ngomong sing man-manan. Oh, bungut Nyai. Bungut awan ngomong. Eh, sing man kunan. Masa aja. Nah, bang, deh, apa sing man kunan? Men kamu gending apa, Nyai? Da magending gitu. Magending apa? Ajak tuh magending. Ané anaké keren kan? Ngaé gendingan udah né deketen saboné ajak nyai tuh deh. Anaké mbok sandar taté tuh. Adi sandar taté. Né, Pak Licin awaké codot nomor. Oh, itu kan mau maju tadi tuh. Aduh, kan bukan kartu nyai ada gubernur di dalam sih. Bang. Eh, tuh nya, nya. Icang mana? Awaké tuh ngaé gendingané adi nyai maluan. Bang, icang maluan. Ada awaké maluan. Wah, burung né nyai maluan. Ah, dinguang poloné. Ah, né dinguang poloné. Ah, jadi tiang lakar magending. Hasil karya saya sendiri. Betul? Sekaa gong, siap. Kayak ada. Sing kebang ongor asal sing. Boleh kan anak? Gong anu. Suba suwa, suba suwa, jemak gaé. Nyalin liang ngilangang kenehé uyah. Makacina iraga dadi nak bajang. Nanging tusing dadi saling gegegan. Suba suwa, suba suwa, jemak gaé. Ngalih liang ngilangang tendasé pusing. Dadi kuli potongané harus langsing. Apang tusing potongané cara galang guling. Cara apa galang guling? Ih, tuh, kok nyai né. Ya udah, gitu. Sudah awaké dia anu gegaé nang kéné. Men, jangan ada dua nih, ini. Kok nyai né mari jenah. Eh, sing kéné sing kéto. Nyai nawang apa artin gendingan itunya? Apa tuh artinya? Iraga makuli dini ajak dadua, tusing dadi nguyuh harus adung. Oh. Ané paling penting, buin, iraga harus mencintai pekerjaan kita di mana pun kita bekerja. Agar kita merasa nyaman, toh. Amun suba mencintai pekerjaan, ya, oh, mati suba nyai, ora itu mah. Mara cocok. Tuh, Mbok. Melaksana ané utama. Cara gendingané. Buin magending. Buin, awalnya magending. Bos dadas nyai. Bang, je. Nah, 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 magending, buin magending. Di mana? Nah. Tingkayun nomor satu. Wang selawe kaping kalih. Sugih Brana kaping tiga. Kaping empat go bebecik. Dadi jatma kabuatan. Dasare ban idep jati. Oh, ae, oh. Eh, oh, ae. Oh, ae, oh. Oh, ae, oh, ae, oh, ae, oh. Walang kekek, kekek di walang. Walang tangan, cara ngomong. Nyai, nyai, awaké déwék, awaké gaé. Nyai, bebeja bunga kayaknya nah. Ih, gomané. Aduh. Kenyal, Bung. Sing jarogane lagi. Bersyukur maan pentas di panggung besar. Bersyukur, berarti bersyukur. Eh, jani, iraga ajaka bersih-bersih. Apang tusing énggalan teka, makelik istri. Nyai nawang, iraga selain bebersih-bersih itu, seperti pepatah mengatakan, kebersihan adalah pangkal daripada kesehatan. Selain iraga menjaga kebersihan, iraga masih harus menjaga kelestarian lingkungan. Namanya contohnya apa, Dén? Tawang, sing. Dilarang membuang sampah sembarangan. Sing dadi nepah punyan-punyanan ngawang-ngawang. Telu. Harus menjaga sumber mata air karena air adalah sumber kehidupan. Papat. Nah, boleh ané awak tawang. Kok telu dong, kan? Boleh malu ané tawang. Nah, betul, Bang. Yén ada anak utang lu ngawang-ngawang, tuh nak butuh, betul, Bang. Oh, cara mau ini utang lu ngawang-ngawang, kok butuh, betul? Nyai puan utang lu ngawang-ngawang, nyai butuh masih. terdengar sama di dinding. Nah, nah, nah. Nah, ini tuh nampak. Oh, ini, nah. Nah, nah, nah. Nah, ngalih. Bibi. Bibi. Makelé Putu. Ih, Makelé Putu. Bibi. Makelé Putu. Makelé Putu. Dados ten pingetang baan tiang. Makelé Putu mapanganggé sakadi asapuniki. Bibi, kemuda Bibi ketujuh buka kéto. Men kéngkén Bibi, nyak gelah bagus ya nak muani? Bagus gati. Nah, udah Makelé Putu. Kemuda cara anak muda, kok dados nak istri malih mapanganggé nak lanang. Tuh nak muda sejatiné. Bibi. Bibi, adiki gelah mapanganggé buka kéné, sing ja ada lén, Bibi. Gelah tuah lakar masekolah, Bibi. Ah! Bibi sing nak gedé ngaé kuping awaké mecenung. Masekolah? Bener, Bibi. Makelé Putu. Niki wau cocok. Mangkin anak sampun jamané ngrereh ané madan pepelajahan. Men, Makelé Putu ring dija nika jagi sekolah? Bibi, gelah jagi ka Hanjung, Bibi. Hanjung? Bener, Bibi. Ninga gelah, ditu tongos ngajak ndara ané paling melah, Bibi. Oh, di Hanjung. Sekolahné luung, tamané luung, makejang luung, Bibi. Eh, luung, luung, jani luung, jani. Eh, betén kamu nyai adi tawang ditu melah latihan. Wih, koné nepang deh. Ampura titiang Makelé Putu. Mangkin Makelé Putu jagi masekolah. Mun tiang dados nyarengin Makelé Putu masekolah. Jangan pang uning taler pepelajahan. Bibi, yén Bibi milu nyarengin gelah masekolah, men, mémén bapan gelah, sira jagi ngiringang. Kanggoang Bibi jumah dogén ngoyong Bibi. Mbok, mbok ngoyong dogén jumah, nyarengin Makelé Biang. Yén ngicang, mara cocok milu masekolah. Sing kénten Makelé Putu? Kéto masih Bibi, kanggoang Bibi jumah dogén ngoyong. Aduh, mama nyai milu masekolah, mama. Mama. Aduh. Bibi. Yang ngayani segetang gelah, Bibi. Ampura titiang Makelé Putu. Napi sané Punya anak muani. Uling pidan suba bibi bani mai nyelep-nyelepang anak muani? Pidan, Adéng. Seken-seken gelah matakon, dong udah kéto jawaban bibiné. Dong anak muani uling dija né, tumbén gelah kén. Uli dija, Adéng? Wah, tadinya. Ih. Ih. Seken-seken gelah matakon, dong udah kéto-kéto dogén jawaban bibiné, ah. Eh, Bi. Yén kenehang gelah, bibi nu matuuh cerik, kondén pantes bibi ngelakang ngitungang anak muani. Dong kuda suba umur anaké muani kondénan? Adi suba bani raga mademenan? Kuda, Adéng? Pakuan dan nang turun nyem-nyeman. Yang kan nyem-nyeman, itu deh nyem-nyeman. Awaknya orang. Eh, Bi, amun bibi jani, sing nyak lakar ngorang uling dija nyén adané gelah jani padidi matakon. Apang karuan dogén uling dija kan uling kondénan. Kamu laku. Mara tolih mai. Ini Ratu. Eh, jero. Jero anak lanang. Sapa sira jeroné? Buina saja jeroné demen ané gingsem. Eh. Adi makejang nampang awaké, ah. Eh. Nu demen dini mamarekan. Nu demen dini magaé. Apa sing demen bubar? Woi, bubar ya. Eh. Suba mara matakon, dong udah sing masaut. Bongol apa curug kupingné bangunan? Niki nika ngelah demen ané. Niki mau tiangé. Ini nyai kadang kumis. Ini nyai. Eh, jero. Jero anak lanang. Jani gelah matakon, eh, cepokna. Lén jani jeroné lakar sing nyautin, yén jani awas jeroné kebejek, jeroné kebejek. Emosi banget awaké. Jero. Cening, baik. Awas. Eh, ayo, baru pakai ini, nih. Dong kéngkén sujatiné keneh ceningé? Adi awak eluh nganggon muani cara nak nyem-nyeman. Yén tawanga lantasan tekéning bajarané, pianak eluh nganggon muani, dong dija aba muani méméné? Dong nak kéngkén unduké? Orahang mémé apang mémé nawang. Mémé, sadurung mémé tiang nunas ampun. Mapan tiang sing mangan kapining mémé. Ampurayang tiang, Mémé. Ning. Kemudian cening dong idih pelih kéto kapining mémé. Mémé matakon, kéngkén unduké? Adi cening nganggon muani awak eluh cara nak kuduh-kuduhan. Yén buka kéné unduké, né sinah sing beneh bibi. Dija kadén lakunang bapané? Beli. Beli bayar. Ada apa nih? Nih. Beli dong jumahan meteh dogén bungkut yén apa kadén gaéné. Do tingalin do pianak beliné. Solah pianak beliné, tingalin madu cara nak buduh-buduhan nih. Awak eluh nganggon muani sing bisa ngundukang déwék. Adi, nang adéng-adéng Adi ngaba pidabdab. Né nyani cening ngintai, mapengang kadé anak muani. Sing jani lén, beli ané nguning Adi. Mapan, i cening ngintai, dot ané madang masuk masekolah Adi. Ento makrana beli nguning i cening ngintai, mapengang kadé anak muani. Adi klan semenawa. Dini sing ada anak eluhné masuk Adi. Ento makawinan beli ngemaang i pianak pangrastiti, bang sida i pianak sadia masekolah. Beneh gati mungguing bapa mémé. Tiang meled gati ané madan masekolah. Apang tiang nawang sastra. Tiang manik luan. Tiang masih kebon-kebon mémé. Jadi, to katinggalang nyén pianak Adi. Né sepatutné Adi pinaka guru rupakan i cening. Ngemaang pangrastiti kapining i cening, apang sida nyén i cening masuk nawang ané madan sekolah. Nawang cang. Ritatkala beli ngraos sapunika, rasa manah titiang. Yén dadi tunas titiang, sampunang i cening isinang masekolah. Kung nguda Adi sebet buka kéné. Né i cening anak masekolah, ngalih ané madan ilmu. Né sepatutné Adi ngemaang pangrastiti kapining i pianak. Jani beli ngitih kapining Adi. Las cariang keneh Adiné, apang sida nyén i pianak masekolah, Adi. Punika sampun uning. I cening madéwék eluh, napi malih i cening kari madéwék cenik. Tiang sing setuju, sing lega tiang beli. Né jani tiang jagi masekolah, apang ada tiang ngubek mémé. Ngalih ané madan pangupa jiwa, mémé. Ning, nang mai pakin bapa. Ulian ceninge belas lakar nutugang sekolahan. Keto masih, mapan ceninge suba ngeleganin jalan ceninge. Mémé sing suba wani lakar namakin jalan ceninge. Jalan ceninge sekolah, sakéwala ada pemilih méméné kapining I Déwa. Mapan I Déwa madéwék eluh, lakar joh pajalan ceninge. Belang pesan cening nyidang ragan I Déwané madéwék eluh. Apang sing kanti timpal-timpal ceninge nawang jati diriné I Déwané. Ning, ané jani, bapa ngidih kapining. Ingetang pabesen bapa. Bapa sing sida nyén bakal mekelin cening buat arta banget. Ané sida nyén bapa lakar bekelin kapining padéwékan cening sing jaba lén. Wah, ané madan kawerihan. Apang sida nyén buin malih kuat anggon bekel dini, anggon barat. Itu nyén masih. Melang nyén cening ngaba déwék. Mapan cening maraga anak eluh. Bapa ngidih kapining cening, pang sing kanti ketara cening maraga anak eluh. Bapa, keto masih mémé. Né jani, titiang mangkin aturang suksma kapining mémé kelawan bapa. Sakéwala, sadurungne titiang mamargi, ada ané aturang titiang kapining mémé kelawan bapa. Apa to? Langkah, langkah, langkah. Antos dulu tiang, mémé. Pang jumah mémé lakar ngaba jumah sabuké, nyanan ditu meli di anciu né. Pipis liunan lekelang apang cening sing kuangan bekel né. Sabuké té nyanan boya tiang masuk, Mémé. Sakéwala sabuké té nyanan Mémé sané karaksa. Pinaka jiwatman tiangé, Mémé. Yéning melah sabuké té nyanan sinah luung pajalan tiangé, Mémé. Kéto masih yéning sabukéné usak, pastika sampun tiang tusing slamet, Mémé. Cening. Mémé sing suud-suud lakar ngacepang. Mugi dumadak pajalan ceningé apang rahayu. Kéto masih. Mémé sing suud-suud lakar pertinget cening, melahang pesan yén cening malaksana, melahang cening ngraos ditu, apang sing kanti ada anak sing demen tekén déwék ceningé, apang cening melah. Buina yén suba cening nengked di sekolah, ingetang yén kabarin Mémé. Ingetang cening ngirim surat, apang melahang keneh Mémé ngajak bapané jumah. Bapa ngidih, ingetang pesan pabesen Mémé. Mati olas, mapan cening maraga anak luh. Ia nyen sampi kanti tawanga adi. Cening maraga anak luh. Ingetang pabesen mémén cening, kéto masih pabesen bapa. Bibi, jani gelah ngidih kapining bibi. Akuin panak gelah malih mélor. Disubané pianak gelah maan mélor, ditu bibi jak dagul mara mabalih. Tiang ngiring sampunang sumanang saya. Ning, lautang-lautang sini. Mangkana Putu, to cingakin, wénten mélor. Sajan, Bibi, énggalin, sajan. Mélor! Mélor, mélor! Mélor! Ih! Béh, buang kercek ya, ini. Bibi, Bibi, mélor, Bibi. Énggalin, mélor. Kaukin, Bibi. Mélor! Mélor, mélor! Mélor! Mélor, mélor, mélor! Wéh, bongol ngantuk sih mélor ini. Oke, Putu. Buka lain. Adi mau berjalan, Bibi. Aduh, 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 aduh. Rong, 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 rong. Rong, wé. Yes, yes. Ada rong. Tolong hidup, mau boleh. Ini mau keliput tuh, ada tuh main yang ngalir anak bagus mau ketek-ketek dah. Iya, orang bagus. Ini, Bibi. Hei! Ngalurunge wayang. Kanan sadar jaran. Kéto ngalurunge nak kalangané, nih. Pinggir. Orahin deh, sudah. Beda ganti pada. Yang ngalih orahin tuh. Wah, ada cara laci-laci. Ada ngalurunge wayang, ah. Pelanggar lalu lintas, ah. Adi tengah rurunge ngoyong, né margi agung, nyanan tomplok jaran. Adi sing juari aku, ada sing juari kalian. Ada wani sing juari-juarian. Hah? Yén wani. Ketum. Yang sedot. Dulu udah ada motor ya. Makan. Siap, ya. Jadi? Puji. Ngitung ané lain. Ada konyol nggak, Pak Jai? Oke. Jero, jero anak lanang. Sapasira jeroné? Purmaning jeroné wénten ring selantang margi. Jeroné dadi lunga. Oke. 我叫就应该不是，就完就像都很久，这真是。 Oh, awan beli sepaku saya malu. Sing waring-waringan bapak. Bunda aman sing nawang. Nyonya mau ngomong itu di panjang-panjang. Nawegang titiang jero anak lanang, wastan titiangé wantah Ida Ayu. Titiang saking Wanci Kota. Nah, tetujon titiang mai wantah ngrereh ané madan masekolah. Nah, jani titiang jagi mapitakén, sapasira jeroné, tur maning jagi ngetija? Niki semoga. Siung Ti Liang Sang. Pak, ini awaknya sing tawang. Ini kelakuan mantap, Bang. Iya, iya, iya. Liang Sang. Liang kubur. Siung Ti Sertu Hamci. Terus jero anak lanang. Tiang madan I Babah Sampik. Tiang uli Boju Negeri. Tetujon tiangé jagi ngrereh sané madan kaweruhan. Temu kang. Patuh, patuh. Boleh kudu. Tak ada odol. Apa tuh, Bibi? Sikat. Ada ini, Bibi. Patuh, sing ada dodol. Sikat. Dodol, dodol. Larang muka elok. Kuliah tengah penuh muka elok. Pas ada jalan, ya kan? Jalannya belum teguh. Cek. Itu jalannya. Kan ngomong. Nah, tadi boleh gini kalau. Kalau malu. Udah enak angon. Kayaknya lu gua malu. Nah, ya. Mapan patuh tetujon tiang sareng ragané. Jalan jani ngawit mabeli kelawan aji. Ken. Adi, patuh butuh ning adi. Mapan patuh tetujon iraga jaga. Kemu ka Hangcu Negeri, ngreres. Kena gati, lamun jani, jelé melah, jani bareng-bareng ajak dadua, Beli. Saja, Adi. Adi, né mapan beli ngaba jaran. Ada tu, Adi. Mapan nuju pajalan iraga jak dadua. Lan jani bareng-bareng menikin jaran, Adi. Yang dia, berani menikin jaran itu, Bi? Iya. Jani. Li, ya, makan ya, lah, Li. Iki jarané. Apa mau? Alon-alon iki jaran buang iki. Yang PKB niki. Apan sing latu-latu niki. Meklik Putu. Meklik Putu ampun buak-buakan sareng Bapak Sampik. Mun tiang ajak Yogi Sum, engké niki saja. Hai. Li, tiang nunas tulung. Atehin jani den bil tiangé niki, Li. Atehin kejemati. tiangé kuli. Jangan cokit kumat gitu. Jadi, ini jak kuli nah. Kuli. Tangguang deh. Gelah ning Ida tulung kuli. Apa yang Ida jadi tahu? Kadang-kadang cuma. Jangan gelah tapi tidak pijit. Iya. Ayo berjalan kuli. Apa nyai kéné-kéné? Ayo nyai atuin. Ayo. Nak kalian pagoan kolon. Gua nak beli. Kegos. Kenalan lagi. Bosnya. Siapa namanya? Yang ada. Jangan marah, aku hanyalah ingin berkenalan. Sungguh dirimu tidak tahu malu. Padahal wakil bupati ini memang kurus tuh. Kenalan, datang saja ke rumah. Oh, alangkah senangnya. Adakah dadong? Ada, saudaraku. Adakah kuluk? Ada. Kenala. Tegehkah tembok? Woi, tegeh lagi. Meklancingkah jalanan? Klancing, klancing. Wah, narapidana udah. Kalau begitu, aku pulang dahulu. Lain kali saja. Eh, Bli, udah, Bli, jangan pulang. I love you. I love you, Matunu. Eh, kamu apa ini, Nyai, udah. Bli. Agan tiangé. Ya. Yuk. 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 Yuk, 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 yuk. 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 Gim. Gim. Sim. Wah, ada orang yang ikut lagi. Sim, dong. Yuk, gim sim. Oh, yuk, gim sim. Ini kayak kapuk ini. Oke. Ada nih, Cang. Ya, ada, ada. Yuk, gim sum. Gim sum. Gim sim, gim sum. Gim sim, gim sum. Dia cara galang guling. Eh, nyai banget cara galang guling. Kan itu ya jadi. Daripada iya cara pesan impun. Wah, jangan, jangan. Awas, minggir. Nak sing ngaon sekaten ya. Ayo, apa yang mulai, Bli? Ayo, awas kasih kanan kali rapia. Ini dah. Ada kali rapia tas-tas sana, Bli. Mesti jahit kamu. Apa yang ini? Kita itu ngoyong. Aspal gigi satu. Tek. Tek, tek, tek.